Dyma ardd gymunedol Penglais Prifysgol Aberystwyth yng Ngheredigion. Gath ei sefydlu tua 10 mlynedd yn ôl gan grŵp o myfyrwyr, ond erbyn hyn staff y gwirfoddolwyr sydd yn rhedeg ar ardd a ni'n rhedeg sesiynau i fyfyrwyr. Mae gyda ni polytunnel gath i dalu amdano fe gan yr adran adnoddau dynol blynyddoedd yn ôl. Y tyfudau fi wedi talu am shed a gyfres o gwelyau uchel. Mae gyda ni gytundeb gyda Brifysgol i ddefnyddio'r tir i dyfu llysiau a bwyd. Y syniad ydy bod ni'n darparu gweithgareddau i myfyrwyr a hefyd bod ni'n gwella bioamrywiaeth y safle. Dwi'n dysgu ecoleg yn Prifysgol Aberystwyth. Dwi wrth fy modd bod yn yr ardd, dwi'n dysgu am y planhigion, dwi'n medru dysgu lle mae bwyd yn dod o, a hefyd dwi'n medru dod ar bwyd adre i fyta, ac dwi wrth fy modd cyfarfod o'r pawb yna. I really like being able to put in effort growing food and then you get to eat it afterwards. I like meeting new people. You can do some exercise like shoveling. It's quite fun. Mae'n gwella yr amgylchedd ar y campws, a felly dwi'n meddwl bod yn gweithio i'r ddwy ffordd, i'r Brifysgol ac i ni.